Feasgar math dhuibh. Is mise Jason agus tha video agam dhuibh air Star Wars. Good afternoon to you. I'm Jason and I have a video for you about Star Wars. So this is a bit of a follow-up to the other one I did about Darth Vader on Shu-Torun. And when I was looking at the more complicated version I'd prepared up, I thought, well, really it's just dialogue that's different. So I thought, let's take a closer look at some other aspects of Star Wars, at the, what I would argue, the most recognizable symbol of Star Wars. One of the best super weapons in any film. So let's enjoy a bit about Star Wars here in Gaelic. Right, so let's go over our two forces here. We've got na h-armaichean, na h-armaichean, sin the rebels, anns a' Bheurla. Na h-armaichean, agus an Ìmpireachd. An Ìmpireachd agus na h-armaichean. Agus seo, dè tha seo? Well, seo rionnag mhòr a' bhàis. Rionnag mhòr a' bhàis. Now, this is just my translation of Death Star. This is a Jason original. Rionnag mhòr a' bhàis. Yeah. Anns a' Bheurla, Death Star. Agus anns a' Ghàidhlig, Big Star of Death, or Great Star of Death. Rionnag, sin star, mhòr, big, a' bhàis, of death. Rionnag mhòr a' bhàis. Rionnag mhòr a' bhàis. Glè mhath, there we have Death Star. Let's chat a little bit about the rionnag mhòr a' bhàis. Well, rionnag mhòr a' bhàis. 'S e stèisean a bh' ann. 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 Sin ceart. Stèisean. Stèisean. Agus bha rionnag mhòr a' bhàis, bha e mòr, bha e mòr. 'S e stèisean mòr a bh' ann. 'S e stèisean mòr a bh' ann. Past tense, that's why I'm doing this. 'S e stèisean mòr a bh' ann. Agus bha e cunnartach. Bha e cunnartach. Cunnartach. Yeah, sin ceart. Sin ceart. Sin ceart. That's right. Oh, tha sin ceart. Yeah. Bha rionnag mhòr a' bhàis cunnartach. Agus mòr. Sin ceart. 'S e stèisean mòr cunnartach a bh' ann. Sin ceart. Agus b' urrainn dha, b' urrainn dha, b' urrainn dha planaid a sgriosadh. B' urrainn dha, b' urrainn dha planaid a sgriosadh. Seo rionnag mhòr a' bhàis, seo planaid. B' urrainn dha planaid. B' urrainn dha planaid sgriosadh. Sin ceart. Bha Rionnag Mhòr a' Bhàis uabhasach cunnartach. Terribly dangerous. Like, incredibly dangerous. Bha e uabhasach cunnartach. Sin ceart. Tha sin ceart. Sin ceart. Agus, well, rinn na h-armaichean creach air Rionnag Mhòr a' Bhàis. Rinn na h-armaichean, seo, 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 agus mar seo. Yeah, glè mhath. Recognizable, at least. Rinn na h-armaichean creach air Rionnag Mhòr a' Bhàis. Rinn iad creach. Rinn na h-armaichean creach air Rionnag Mhòr a' Bhàis. Seo e. Sin ceart. Sin ceart. Agus sgrios iad. Seo, before we get ahead of ourselves. Rionnag Mhòr a' Bhàis agus look at those X-wings. Ach, glè bhrèagha. Seo na X-wings. Rinn iad creach air Rionnag Mhòr a' Bhàis. Agus sgrios na h-armaichean Rionnag Mhòr a' Bhàis. Sin ceart, agus sgrios iad. Sgrios iad e. Sgrios iad e. They destroyed it. Sgrios. Sgrios na h-armaichean e. Sgrios iad Rionnag Mhòr a' Bhàis le X-wings agus Y-wings cuideachd. Le stunt fighters. Glè mhath. Oh yeah. Sin ceart. Sin ceart. Rinn iad creach. Rinn iad creach air Rionnag Mhòr a' Bhàis agus sgrios iad e. Woo! Agus bha na h-armaichean toilichte. Woo! Sin ceart, bha party ann. Yeah, bha iad toilichte. They were happy, right? Bha iad sona. Ach bha dà Rionnag Mhòr a' Bhàis ann. Sin ceart. Bha dà Rionnag Mhòr a' Bhàis ann. So, sin ceart, ma-thà. Rinn na h-armaichean creach air Rionnag Mhòr a' Bhàis agus thòisich Thòisich. Thòisich. An Ìmpireachd. Rionnag Mhòr a' Bhàis eile a thogail. Agus seo Sin ceart. Sin ceart. Yeah. Thòisich na h-Ìmpireachd air stèisean eile a thogail. They started to build it. So, thòisich. Thòisich na h-Ìmpireachd air stèisean eile a thogail. Sin ceart. Thòisich an Ìmpireachd air stèisean eile a thogail. Rionnag Mhòr a' Bhàis a dhà. Sin ceart. Sin ceart. So, seo a' chiad. Seo an dàrna. A' chiad Rionnag Mhòr a' Bhàis. A' chiad Rionnag Mhòr a' Bhàis. Seo an dàrna. An dàrna Rionnag Mhòr a' Bhàis. Agus bha an dàrna Rionnag Mhòr a' Bhàis, bha e nas motha. Nas motha. Bha e nas motha. Tha e follaiseach. Tha e follaiseach gun robh an dàrna Rionnag Mhòr a' Bhàis nas motha. Tha e follaiseach. Yeah. Mòr agus glè mhòr. Right. Bha e nas motha. Agus bha an dàrna Rionnag Mhòr a' Bhàis nas cunnartaiche. Nas cunnartaiche. Sin ceart. Sin ceart. Well, ciamar? Ciamar a bha e nas cunnartaiche? Ciamar? Well, b' urrainn dha planaid a sgriosadh. B' urrainn dha planaid a sgriosadh. Agus, well, b' urrainn do a' chiad Rionnag Mhòr a' Bhàis planaid a sgriosadh cuideachd. Ach An dàrna. Dàrna. Well, b' urrainn dha planaid. Seo planaidean. Planaidean. Seo planaidean, seo an dàrna rionnag mhòr a' bhàis. Yeah. Sure. Gotta make it distinct. Glè mhath. B' urrainn dha planaidean a sgriosadh a-rithist agus a-rithist agus a-rithist. Again and again and again. Sin ceart. A' chiad rionnag mhòr a' bhàis? Well, b' urrainn dha planaid a sgriosadh, b' urrainn dha planaid a sgriosadh a h-uile latha. B' urrainn dha planaid a sgriosadh a h-uile latha. A' chiad rionnag mhòr a' bhàis. Sin a' chiad rionnag mhòr a' bhàis. Ach an dàrna, b' urrainn dha planaid a sgriosadh. Well, planaid a sgriosadh. Agus às dèidh 5 mionaidean. Às dèidh 5 mionaidean. Às dèidh 5 mionaidean, b' urrainn dha planaid eile a sgriosadh. Sin ceart, so sin 5 mionaidean. B' urrainn dha planaid a sgriosadh. Agus às dèidh 5 mionaidean, b' urrainn dha planaid eile a sgriosadh. Agus a-rithist, agus a-rithist, agus a-rithist. Oh, yeah. Bha an dàrna rionnag mhòr a' bhàis nas cunnartaiche. Bha e fada nas cunnartaiche. Bha e fada nas cunnartaiche na a' chiad rionnag mhòr a' bhàis. Sin ceart, sin ceart. Agus, well, tha e fada nas cunnartaiche. Ò, bhobh! Oh no, ò, bhobh. Agus, because Empire's all about overkill, seo rionnag mhòr a' bhàis. Bha sgiath ann. Sgiath. Bha sgiath. Sgiath. Bha sgiath aig an dàrna rionnag mhòr a' bhàis. Sin ceart. Agus bha an sgiath làidir. Bha. Bha sgiath làidir aig an dàrna rionnag mhòr a' bhàis. Sin ceart. Sgiath. Sgiath. Sin ceart. Agus bha an sgiath a' tighinn a' tighinn à planaid. So, seo planaid. Bha e a' tighinn à Bha sgiath a' tighinn à Endor. Planaid bheag. Seo Endor. Sin ceart. Sin ceart. Aha. Agus, well, rinn na h-armaichean creach air, they raided, rinn iad creach air Endor. Sin ceart. Bha shield bunker ann, shield bunker, agus dithis cuideachd. Sin ceart. Bha shield bunker ann. Agus rinn iad creach. Rinn iad creach air an shield bunker. Shield bunker, sin station. Station beag. Sgrios iad. Sgrios iad an shield bunker. Sgrios iad an station ann an Endor. Agus, mar sin, cha robh an sgiath ag obrachadh. Cha robh an sgiath ag obrachadh. Cha robh an sgiath ag obrachadh. Agus bha na h-armaichean sona. Yeah, bha iad toilichte. Yes. Agus b' urrainn dhaibh, b' urrainn dhaibh B' urrainn dhaibh an dàrna rionnag mhòr a' bhàis a sgriosadh. Sin ceart. Rinn iad creach, rinn iad creach air an dàrna rionnag mhòr a' bhàis agus sgrios iad e a-rithist. They destroyed it again. Sin ceart. Agus bha na h-armaichean glè thoilichte. Yes. Okay, let's do a quick recap. I'll just read, I'll go through everything up here smoothly, not stopping to reinforce anything, okay? Do a summary. Glè mhath. So, seo Rionnag Mhòr a' Bhàis. Agus 's e station a bh' ann. 'S e station mòr cunnartach a bh' ann. Sin ceart. Agus b' urrainn dha planaid a sgriosadh. B' urrainn dha planaid a sgriosadh. Seo planaid. B' urrainn dha planaid a sgriosadh a h-uile latha. Agus rinn na h-armaichean, rinn na h-armaichean creach air Rionnag Mhòr a' Bhàis. Rinn iad creach air. Agus sgrios iad e. Sgrios iad e. Sin ceart. Ach, thòisich an ìmpireachd air stèisean eile a thogail. Bha dà Death Stars, dà Rionnag Mhòr a' Bhàis ann. Bha a' chiad mòr agus cunnartach. Ach an dàrna Rionnag Mhòr a' Bhàis, bha e nas motha agus fada nas cunnartaiche. Sin ceart. B' urrainn dha mòran planaidean a sgriosadh. Mòran, mòran. Càit a bheil e? Mòran. B' urrainn dha mòran planaidean a sgriosadh. Agus às dèidh 5 mionaid, planaid eile. Agus às dèidh 5 mionaid, a-rithist, planaid eile. Bha e fada nas cunnartaiche. Agus bha sgiath aig an dàrna Rionnag Mhòr a' Bhàis. Sin ceart. Bha an sgiath a' tighinn à Endor. Bha e a' tighinn à planaid bheag. Agus mar sin, rinn na h-armaichean creach, rinn iad creach air Endor. Rinn iad creach air an shield bunker agus sgrios iad an shield bunker. Sgrios iad an stèisean beag. Sin ceart. Agus mar sin, cha robh an sgiath ag obrachadh. Cha robh an sgiath ag obrachadh. Agus b' urrainn dhaibh Rionnag Mhòr a' Bhàis a sgriosadh. Agus sgrios iad an dàrna Rionnag Mhòr a' Bhàis. Agus bha na h-armaichean glè thoilichte. Woo! Glè mhath. Thanks for joining me for this Star Wars themed video. Take care and I'll see you soon. Beannachd leibh.